Pekan kebaktin keluarga wari si peempatken enda, ibenaken i bas gelar Dibata Bapa, AnakNa Jesus Kristus, ras i bas gelar Kesah Si Badia. Perkuah ate ras dame i bas Dibata Bapa, ras i bas Jesus Kristus, dingen kerembaken Kesah Si Badia ras kam kerina gelah. Amin. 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 Si peduaken bali ras si ndai e me, kelengilah temanndu manusia bagi kam engkelengi dirindu. E maka sipuji Tuhan, rende kita i bas Kitab Ende-endenta nomor 177, bagin pemena ras si peduaken. Kekelengen mi Dibata, kekelengen badia, nusur kap ku doni enda, nemani manusia. Yesus kam si perkuah, bengketi pusuh kami, ajarindu kami gelah la gelarNdu terpuji. Usekenlah min kesahNdu, sangap i atas susah. Cidahken kekelengenNdu man kelemen kami lah. Yesus, kam harapen kami, kekelengenNdu tetap, maka kamlah teman kami, lalap serasa lalap. Kerincuhen matuhi undang-undang Tuhan. Erdolat kap pengajarenndu, e maka kupatuhi alu bulat ukurku. Adi ituriken ajarenndu, mereken terang kap, mereken pengertin man kalak si langa erpemeteh. Kesah-kesah aku i bas kerincuhen man peratenndu. Tulihken dingen mekuah min atendu aku, bali ras pengkelengindu kerina kalak si engkelengi kam. Mari sipuji Tuhan, rende kita nomor 281, bagin si pemena, siendeken dua kali. Kekelengen Yesus kempak manusia, esken di maka seh kita ku bas pengogen Kata Dibata bagin si pemena, ibuat i bas Masmur 103 ayat 13 seh ayat 18. Masmur 103 ayat 13 seh ayat 18 nina bagenda. Bagi keleng ate bapa man anak-anakna, bage kal me pengkelengi Dibata kalak si erkemalangen man baNa. Sebab ieteh Tuhan i bas kai nari kita itepaNa, ingetNa me maka abu kap kita. Bali ras dukut, geluh manusia pe la kap ndekah. Erbunga desken bunga i mbalmbal. Kenca iembus angin, masap me ia, lanai nari lit si ngidahsa. Tapi kalak si erkemalangen man Tuhan, tetap ikelengiNa, kiniulinna tetap seh rasa lalap, man kalak si ncikep perpadanenNa, janah alu tutus patuh man perentahNa. Ketuahen kalak si megiken Kata Dibata, dingen si ngelakokenca i bas kegeluhenna si tep-tep wari. Haleluya! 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 Mari ras kita ertoto, ertoto kita. Ikataken kami bujur man baNdu, o Tuhan. IberekenNdu kesempaten man kami i bas wari peempatken enda guna ngikuti Pekan Kebaktin Keluarga enda. Tuhan, tole bukaken pusuh perukuren kami, gelah banci iangka ras iantusi kami kerna kataNdu. Kuasai kami alu KesahNdu si Badia, janah ajarindu pe kemahenNdu guna nuriken kebenaren kataNdu. Alu bage Tuhan, kataNdu i bas wari enda pe tole mpegegehi kiniteken ras pengarapen kami. Njemba kami guna ngelakoken kekelengen i bas kegeluhen kami, gelah arah kegeluhen kami tetap terpuji gelarNdu si badia. Endam pertoton kami, Tuhan. Reh kami man baNdu arah AnakNdu Jesus Kristus, Juru Selamat kami si nggeluh. Amin. Senina ras turang i bas kekelengen Tuhanta Jesus Kristus, Kata Dibata jadi khotbahta i bas wari enda ibuat i bas Pilipi pasal 1 ayat 8 seh ku bas ayat 11. Pilipi 1 ayat 8 seh ku bas ayat 11 nina bagenda. Tuhu-tuhu tedeh kal ateku nandangi kam kerina, alu keleng ate si rehna i bas Jesus Kristus nari. Dibata saksingku, maka kai si kukataken enda la guak. Pertotonku kerna kam e me, ertoto aku man Dibata, gelah reh tambahna min keleng atendu, janah rikut ras pemeteh si tuhu-tuhu ras pengangkan si serta. Gelah itehndu milihsa apai si mehulina. Alu bage bersih kam pagi, dingen la erpandangen i bas warina Kristus reh peduakaliken, guna ngadili kerina manusia. Geluhndu pagi itambahi alu biak si tuhu-tuhu mehuli. Si enda Jesus Kristus ngenca ngasup njadikenca, e me guna muji dingen pehagaken Dibata. I jendam sehna. Senina ras turang i bas kekelengen Tuhanta Jesus Kristus, mejuah-juah man banta kerina, ibereken Tuhan kesempaten man banta seh i bas wari peempatken enda banci siikuti Pekan Kebaktin Keluarga. Alu temanta i bas wari peempatken enda, reh tambahna min keleng atendu. Reh tambahna min keleng atendu. Adi ngerana kita kerna keleng ate, cinta kasih. Sada perasaan i bas pusuh si mbagesna nari, si ngajuk kita ngelakoken perbahanen si mehuli guna pehuliken, periahken kegeluhen kalak si deban. Em keleng ate. Ya. Jadi kita nggeluh erkite kel lit kekelengen. La lit manusia la butuh ras la perasaken kekelengen. Ya. Aku perlu ikelengi, janah aku pe seharusna nggit engkelengi. Erkiteken lit kekelengen, maka kita banci nggeluh i bas kegeluhen. Tapi megati kal, keleng ate e murahen belaskenca, asangken ngelakokenca. Engkai maka bage? Sebab harus lit je pengorbanen. I bas ndalanken keleng ate harus lit pengorbanen. Ai, la kan terem jelma mesikel berkorban bage. Ya. Senina ras turang, adi ngenen kita, erlajar kita nai i bas sekolah, katakenna keleng ate e lit empat erbage. Kasih agape, e me kasih yang murni, dilakukan tanpa mengharapkan balas. Em usur iandingken ras keleng ate Kristus nandangi manusia. Ya. Peduaken kasih filia. Kasih erkiteken persahabaten. Aku mengasihi kamu karena kamu adalah sahabatku. Ya. Peteluken kasih storge. Kai kin kasih storge? E me kekelengen persaudaraan, perkade-kaden. Kukelengi kam erkiteken kam kade-kadengku. Ya. Peempatken kasih eros, megati kataken kasih muda-mudi, percintaan. Ya, kalau masih cinta ada kasih, kalau tidak ya tinggal pergi. Jadi siidah, ya, hanya kasih agape yang murni, mengasihi tanpa syarat. Mengasihi itu adalah suatu kewajiban. Sedangkan si telu ndai, kasih yang bersyarat, aku mengasihi karena erkite-kiteken. Ya. Jadi senina ras turang i bas kekelengen Tuhanta Jesus Kristus, bagem kataken kalak Kristen, keleng ate e me biak nggeluh, orat nggeluh, sebab Dibata kekelengen kap. Kita engkelengi erkiteken Dibata enggo leben engkelengi kita. Di sini i bas 1 Johanes 4 ayat 19, ya. Dibata ncidahken keleng atena arah mereken Anakna si tonggal ku doni enda, gelah kita iperdameken ras Dibata, kita iselamatken i bas dosa nari. 1 Johanes 4 ayat 9, ya. Jadi bagem kekelengen ndai sigejapken. Terjeng ja kita nggejapken kekelengen Dibata, terjeng e ka me kita ngasup guna nehken kekelengen man kalak si deban. Ya. Kalak si nggejapken kekelengen maka ngasup ia engkelengi, ya, enda siidah, ya. Jadi senina ras turang, adi nulih ndai kita ku bas bahan khotbahta, ya. Kitab Pilipi ndai. Paulus nggejapken maka Dibata enggo engkelengi ia, mbabai kegeluhenna ku bas kegeluhen keselamaten. Em si mbere semangat man bana guna meritaken Berita Si Meriah. Ya. Janah perpulungen Pilipi si i je kin inganna mberitaken Berita Si Meriah ndai, tutus ka ikut ngaloken ras mendukung kerna berita si peseh Paulus erpalasken kekelengen. Jadi, kelop kalak enda bage. Paulus nehken berita keselamaten man perpulungen, perpulungen menyambut dengan sukacita, semaka ada hubungan yang akrab di dalam kasih antara perpulungen Pilipi ras Paulus si erberita. Ya. Jadi, teridah je buah pengajaren Paulus nandangi perpulungen, e maka perpulungen berperan juga mendukung nampati Paulus i bas meritaken Berita Si Meriah. Tergejap man Paulus, walaupun ketika itu dia ada dalam penjara. Jadi, hubungan kekelengen si rehna i bas Dibata nari, e merbanca maka kalak enda tetap sitedehen. Ya. Jarak dan waktu la ngambati perdalanen kekelengen. Banci kataken bagi kuan-kuan, jauh di mata, tapi dekat di hati. Ai. Penjara sada, darat sada, tembok penjara tidak menghalangi kerinduan dan kasih antara Paulus ras perpulungen erkiteken kata Dibata erbuah. Ya. Senina ras turang i bas kekelengen Tuhanta Jesus Kristus. Paulus tuhu-tuhu kal alu tulus nuduhken keleng ate man perpulungen. Ia la pernah ngelupaken kerna penampat perpulungen man bana, ya. Adi sinin ndai i bas ayat 3, ya. "Kukataken bujur man Dibata kerna kam." Ya, ke sinin kari bas ayat 3 nari. Nuduhken maka Paulus tetap berpikir positif, nginget ras ngergai perbahanen kalak si mehuli man bana. Iungkapkenna arah suratna ras pertoton tanda keleng ras ketedehen atena man perpulungen. Bas sidah ndai ayat 8, ya. Itekankenna kal je, "Tuhu-tuhu tedeh kal ateku kam." Ya, jadi kuinget kam rusur, i bas ia nginget kalak ndai itotokenna, i bas ia usur nginget e turah ketedehen ate. Ya. Berarti ma lit nge kapndu si mehuli iban kalak maka ndekah si inget. Ya. Ma lit nge si mehuli si gejap seh maka turah ketedehen ateta, malah mengucap syukur atas perbuatan kebaikan orang lain bagi kita. Ya. Enda si idah. Tuhu-tuhu tedeh kal ateku kam alu keleng ate i bas Kristus nari. Uga kin kalak si tedehen ada keinginan, ada kerinduan untuk berjumpa. Paulus sidah je. Nuduhken keleng ate e la pekulah-kulah, lang ma enda kam banci kam bage, ya, keleng kal ateku kam, keleng kal ateku kam, tapi sirang kita ras kalak ndai tinggal kata-kata. Di balik itu tak ada lagi apapun bisa diharapkan tindakan. Ya. Tapi ia lang, tulus, la erbual, katakenna je, "Dibata jadi saksiku." Ya. Bahwa memang dia rindu dan kasih. Ia ncidahken keleng ate e si pegegehi adanya hubungan batin antara mereka. Si mbabai Paulus ras perpulungen tetap lit i bas kersadan. Luar biasa, ya. Persahabatan, persaudaraan yang diikat oleh kasih Kristus. Tetap ada kerinduan dan saling mendoakan. Ayat 9 i bas Pilipi ndai. I bas ketedehen atena, isehken Paulus i bas pertoton ras harapen man Dibata. Tentu kita pe adi si tedeh ateta, si keleng ateta, la erleka kal si totoken i bas pertotonta. Ya. Banci si gejap, ya, uga kita notoken anak jabunta, ya, keluarganta, perpulungenta. Ya. Enda si idah, kusehken i bas pertoton ras pengarapenku man Dibata, gelah lit min peningkaten kualitas kiniteken si banci teridah arah kegeluhen perpulungen, nina Paulus. Ai. Tambah min keleng atendu, pemetehndu si tuhu-tuhu, pengangkan si serta, e maka ngasup kam milih kerna si mehuli i bas kegeluhenndu. Ai, ma lit peningkaten. Berarti Paulus mengharapkan perpulungen e si enggo megiken ras ngaloken Berita Si Meriah, la hanya megi, tapi mampu menunjukkan di dalam kehidupan ada peningkatan buah iman, ada kasih. Ya. Mendengar firman, mengerti akan firman, dan meningkat kasih, seh maka mampu memilih kebaikan di dalam kehidupan. Ai bagi anak si mbaru tubuh ndai ka nge enda. Tentu harapan orang tua, tubuh anak e ipebelin-belin, reh belinna, reh dekahna, reh litna pengangkanna, seh maka reh ngasupna erbahan si mehuli. Ada tindakan. Ya. Pertumbuhkembangan itu diharapkan oleh Paulus. E maka itotokenna man Dibata, janah mengharapkan ada pertumbuhkembangan di dalam iman. Ya. Nggeluh i bas kiniulin, erkiteken buah kiniteken enggo lit teridah i bas kegeluhen. Ya, jadi Paulus tek maka Dibata nge ngasup mpeturah kiniteken sekalak-sekalak seh erbuah arah rembakna ras Dibata, mpengasup kalak si tek e jadiken keleng atena ertambah-tambah, ya. Jadi, adi hanya kita ngerana tahu akan firman, tapi bukan mengalami, tidak akan membawa pertumbuhan di dalam iman kita. E maka nanda je, bersihlah kam dingen la erpandangen. Enda kapken peningkatan, ya, pertumbuhan iman ndai bage. Ya. Teridah kualitas, bersih dalam arti bersih i bas perukuren, i bas pengerana, i bas lagu langkah, enggo banci jadi usihen, walaupun banyak tantangan. Enda me harapken Paulus, ya, kedekatan kita dengan Tuhan akan membawa kebersihen i bas pola pikir, pola ucap, dan pola tindak kita. La erpandangen, berarti sudah bisa menjadi teladan di dalam kehidupan beriman. Senina ras turang i bas kekelengen Tuhanta Jesus Kristus. Bage pe siidah ndai i bas ogen, uga hubungan pribadi Daud si akrab ras Dibata mpengasup ia nggejapken kekelengen Dibata i bas kegeluhenna. Ya. Bagi keleng ate bapa nandangi anakna, bage pengkelengi Dibata man kalak si erkemalangen man bana. Uga kin keleng ate Dibata, ya, iandingkenna ndai keleng ate bapa nandangi anak. Ya, sekalak bapa i bas kerina situasi kegeluhen anakna, ngasup ia ngalokenca. Setia i bas nehken kekelengen alu erbage cara. Itu sekalak bapa, ya. Iteh bapa maka anak e dem alu keterbatasen, tidak mampu berbuat apa-apa tanpa kasih bapa. E maka biak bapa dem alu rasa maklum, ya, man anak, guna tetap membuka pintu maaf nandangi anak-anakna. Jadi, bagem ndai ingetken Daud i bas ogenta, bagem Dibata nandangi kalak si erkemalangen man bana. Tuhan tahu kita punya keterbatasan. Kehidupan ini, ya, tidak panjang, we. Kita abu ngenca la ergegeh. Ya. Bagi dukut, ya. Bagi rudang terlak erpagi-pagi, melus karaben wari. Jadi, hanya kekelengen Tuhan ngenca kekal abadi man kalak si erkemalangen man bana ras si encikep padanna alu nteguh. Ya, jadi ketika kasih Allah sebagai dasar kehidupan kita untuk menjalankan kasih, em kalak si ikuasai Tuhan. Invokasio enda jelas katakenna, "Kelengilah temanndu manusia." E maka kalak si nggejap keleng ate Tuhan merasa kasih itu, menjalankan kasih itu adalah suatu kewajiban. La hanya cakap ngenca, tapi teridah arah perbahanen, tergejap i bas kegeluhen. Senina ras turang i bas kekelengen Tuhanta Jesus Kristus. Bagem i bas wari peempatken enda, kita iingetken, ya, maka nina ndai, "Ertambah min keleng atendu." Ya. Uga kita i bas ndalani kegeluhenta. Ya. Kedekatan kita dengan Tuhan meningkatkan kualitas iman ras kekelengen i bas kegeluhen. Adi ngenen kita i bas masa pandemi enda, ya. Mungkin kita terbatas i bas pergeraken, buen beraktivitas i rumah saja, malah merasa terpenjara pe. Ya, dampak COVID enda menyentuh segala bidang kehidupenta. Ya, ekonomi, politik, ras si debanna. Ya. Tapi tetap lit denga pengarapen maka Tuhan pasti memulihkan. Pengarapen. Ya. I bas tantangan si lit tetap denga kita ngasup jadi teladan, la ngadi nehken kekelengen, la menjadi orang egois, tapi tetap keleng ate e lit si erbanca turah tedeh ate. I bas masa pandemi enda, ise me kap ndu ateta tedeh, ya. Rasa rindu itu pasti ada. Ya. Uga kita ncidahken ketedehen ateta. Kerinduan terhadap Tuhan, kasih Allah yang kita rasakan, bagaimana kita mengimplementasikan dalam kehidupan kita. Ya, ula kari biarta buen, seh maka kita lanai ngasup ncidahken kekelengen. Apapun tidak bisa membatasi, membentengi kasih kita sebagai orang yang beriman. Sidah ndai Paulus. Ya. Penjara sekalipun tidak mampu menghalangi kasih dan kerinduannya kepada jemaat Pilipi. Jadi senina ras turang i bas kekelengen Tuhanta Jesus Kristus. Nterem i bas paksa si genduari. Ya. Yang merindukan kasih dalam kehidupan. Ya. Ula kari pandemi enda erbanca nterem jelma, i ja kin dage keleng ate ndai. Malah di dalam keluarga kita pun mungkin haus akan kasih. Mbarenda ningen ban sibuk kita i darat, lanai lit kesempaten rumah bercengkerama dengan keluarga. Enda ibereken i bas masa pandemi enda di rumah saja. Ban usursa rumah ndai enggo ka turah perubaten. Ai, marilah, ada kesempatan. Uga i bas pekan kebaktin keluarga enda mbereken sada persepsi man banta i bas keluarga, gelah banci meningkat kekelengen antara bapa, nande, orang tua ras anak sebagai bekal kita. Kita iiket i bas keleng ate Kristus untuk melewati tahun 2020 enda dan hidup dalam kasih menyambut tahun 2021. Adi la kin kita sada i bas keleng ate Dibata, kita mulai tahun 2021 kita akan kehausan akan kasih juga. Jadi senina ras turang i bas kekelengen Tuhanta Jesus Kristus, marilah arah pekan kebaktin keluarga enda, jadilah jadi keluarga si tetap ersada ras Tuhan, si mampu meningkatken kekelengen i bas jabu, janah keleng ate jabunta e tergejap man kalak si deban. Kita ipake Tuhan sebagai saluran kasih-Nya bagi banyak orang. Jadi, mari senina ras turang, tetaplah rembak ras Tuhan, hidup dan alamilah kasih Tuhan, seh maka kita ngasup ndalanken kekelengen i bas kegeluhenta pribadi lepas pribadi. Jadilah jadi saluran berkat dan kasih Tuhan i bas kita ndalani wari-warinta. Mari ras kita ertoto. Bapa si ni Surga, ikataken kami bujur man bandu. Ingetkenndu kami, o Tuhan, gelah min kekelengen kami ertambah-tambah i bas kegeluhen enda. O Bapa si ni Surga, bereken kengasupen, bereken gegeh man kami. Gelah keleng atendu si gejapken kami, la ngadi i bas kami, tapi isehken kami ka man kalak si deban. E maka arah kami la lit kalak kekurangen kekelengen, erkiteken tetap maler keleng atendu nandangi kalak si deban. Enda me harapen kami, Tuhan. Sampati kami, gelah i bas kerina situasi kegeluhen kami, situasi e la ngambati kami erkeleng ate, tapi kami ngasup guna ndalanken kekelengen nandangi kalak si deban i bas kerina situasi kegeluhen kami. Enda me pertoton kami man bandu, reh kami man bandu, arah AnakNdu Jesus Kristus, Juru Selamat kami si nggeluh. Amin. Mari ras-ras kita ngakuken kinitekenta ninta dage sekalak-sekalak. Aku tek man Dibata, Bapa si la ersibar kuasaNa, si nepa langit ras doni. Aku tek man Jesus Kristus, AnakNa si tonggal Tuhanta, si jadi arah Kesah Si Badia, tubuh idur si nguda-nguda nari, si so keliamen tergelar si Maria, si ngenanami kiniseran sangana pemerentahen Pontius Pilatus, nipakuken ku kayu persilang, mate jenari ikuburken, nusur ku doni kematen, peteluariken enggo keke i bas si mate nari, nangkih ku Surga, perkundulna arah kemuhen Dibata, Bapa si la ersibar kuasaNa. Jenari reh me Ia pagi, ngeranaken si nggeluh ras si enggo mate. Aku tek man Kesah Si Badia, janah lit sada gereja si badia, persadan kalak si badia, pengalemi dosa, kinikeken kula, kegeluhen si rasa lalap. Amin. E maka genduari seh paksana kita nehken persembahen pengataken bujurta man Tuhan. Rasa lalap ateku ngataken bujur man bandu, erkiteken kai si ibahanndu, o Dibata. I tengah-tengah perpulungen kalak si ertutus ate man bandu, kumomoken kiniulinndu. Mazmur 52 ayat 11. Tupung kita nehken persembahenta, sipuji Tuhan, rende kita nomor 343, bagin si pemena. Pasu-pasu bas Tuhan nari, gejapken kami tep-tep wari, bas paksa-paksa geluh kami, Kam me kap tetap si kawali. Pasu-pasu bas Tuhan nari, jadi pergegeten di kami, guna ndalani wari-wari si rehna bas Kam Tuhan nari. Pasu-pasu dage, o Tuhan, persembahen kami anakNdu. Labo kapen enda metunggung, persembahen si enggo pepulung. Ajarindu min kami gelah min tetap ngasup bere man Tuhan. Mari ras kita ertoto kerna persembahen ras syafaatta. Bujur ikataken kami man baNdu, o Tuhan, i bas paksa enda pe tetap igejapken kami uga belinna perkuah ateNdu nandangi geluh kami, icukupkenNdu kerina keperlun geluh kami, e maka i bas meriah ukur kami, endesken kami sada bagin pemereNdu e ku bas tanNdu. AlokenNdu persembahen enda, o Tuhan, gelah arah persembahen enda pe banci reh belangna beritaNdu si meriah. Bage pe tole tambahi gegeh, pasu-pasu ras rejeki man kami sekalak-sekalak, gelah i bas wari-wari si reh enda pe reh ngasupna kami nehken persembahen kami si terulin asa wari enda man baNdu. Ertoto pe kami, o Tuhan, gelah min jabu-jabu kami banci tetap ertambah-tambah keleng ate, ras ngasup kami ndalankenca kerna si mehuli arah kerina kegeluhen jabu-jabu ngawan ni perpulungen Tuhan. Ertoto pe kami, o Bapa, kerna bangsa ras negara kami enda. Kam, o Tuhan, si masu-masusa, pasu-pasu para pemerintahen kami, mulai dari pusat seh ku daerah, gelah ia pe, Tuhan, arah penampatNdu, bijak ia guna ngaturken bangsa ras negara kami enda. Bage pe, Tuhan, ertoto kami nandangi gereja Tuhan sebelang-belang doni enda. Kam, Tuhan, si masu-masusa, gelah arah kehadiren gereja Tuhan ertambah-tambah keleng ate si gejapken doni enda. Gereja Tuhan ngasup maba perubahan si mehuli ku tengah-tengah kegeluhen enda, terlebih-lebih gerejaNdu GBKP enda. Kam, o Bapa si masu-masusa, mulai tingkat sinodal seh ku bas tingkat sektor, Tuhan masu-masu, gelah arah gereja GBKP tetap terpuji gelarNdu si badia. Bage pe, o Tuhan, ertoto kami man baNdu, gelah min Kam, o Bapa si masu-masu, kerina kegeluhen ngawan ni perpulungenNdu, janah i bas kami ngalaken pandemi COVID-19 enda. O Bapa, pegegehindu kami kerina, berekenNdu kesehaten si sempurna, gelah kami ngasup ndahiken dahin kami alu njaga protokol kesehaten. Alu bage, Tuhan, tetap tek kami, tan Tuhan negu-negu kami, gegeh Tuhan jadi gegeh kami. Senina turang kami si enggo terinfeksi COVID-19 pe, Tuhan si masu-masu tambar si pakekenna, Tuhan si mereken pasu-pasu man bana, gelah banci pedas pe ia malem i bas penakitna nari. Bage pe, o Bapa, ertoto kami, gelah Kam si masu-masu kerina para medis si ia langsung kontak ras senina turang kami si terinfeksi COVID-19 enda. gelah ia pe kerina Bapa ngasup njagai bana, janah arah kesehaten si berekenndu, ngasup ia ndahiken dahinna sebagai pelayanenna, ertanggung jawab ia guna ndahiken si enggo iberekenndu dahin man bana. Alu bage Bapa, la ia biar-biaren makeken gegeh ras pemetehna, talenta si lit bas ia guna ngelai kalak si enggo lit i bas pinakiten. Bage pe para ilmuwan si sangana la erlatih-latih guna tetap erdahin, nikapken ras ngelitken i bas penelitian kerna vaksin COVID-19. Alu bage Bapa, arah pengarak-ngarakndu ras penampatndu, lanai ndekahsa kami banci ndatken vaksin enda guna bebas i bas pinakit virus corona nari. Mekuah atendu Tuhan, sampati kami. La lit gegeh ras kengasupen kami, adi la kin Tuhan si erdahin guna nampati kami. Mekuah atendu, i bas berngi peempatken enda, tetaplah katandu jadi gegeh kami, keleng atendu jadi palas i bas kami nehken keleng ate kami, semaka reh tambah-tambahna kiniteken pengarapen ras kekelengen kami i bas ndalani wari-wari kami. Endam pertoton kami, Tuhan, reh kami man bandu arah AnakNdu Jesus Kristus, Juru Selamat kami si nggeluh. Amin. Seh kita ku bas responsoria, jabu si ndalanken kekelengen. Teman tetap ncidahken atena keleng. Kai gunana sekalak senina adi labo ikut nggejapken kiniseran? Ise ngayaki pemeteh, ikelengina kap dirina. Ise si nginget kai si ipelajarina, jumpa kap ia si mehulina. E maka sipuji Tuhan rende kita nomor 327, bagin pemena ras si peteluken. Tuhan Dibata si nemani, seh jumpa ka kita pagi. Ia tetap si kawali, Tuhan Dibata si nemani. Seh jumpa kita, jumpa ka, Dibata si pejumpa kita. Seh jumpa kita, jumpa ka, Dibata si pejumpa kita. Tuhan Dibata si nemani, i bas keleta pe susah, Ia mereken dalan pula. Tuhan Dibata si nemani, seh jumpa kita, jumpa ka, Dibata si pejumpa kita. Seh jumpa kita, jumpa ka, Dibata si pejumpa kita. Mari ras kita ertoto bagi niajari Tuhan Yesus ninta ras-ras. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu ipebadia min, rehlah min kinirajanNdu, sehlah min peratenNdu bas doni enda bagi ni Surga. Bereken man kami nakan cukup bas wari sendah enda. Alemi min salah kami, bagi nalemi kami salah kalak kempak kami. Ola min kami baba Kam ku bas percoban, tapi olangilah kami dur si ilat nari, sebab Kamlah si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si dekah-dekahna. Amin. Mulihlah alu dame ras mejuah-juah, aluken pasu-pasu idur Dibata nari. Ipasu-pasu janah ikawali Dibata kam. Siang ayo Dibata ersinalsal i babondu, janah melias atena ngenehen kam, itatap Dibata ku kam, janah malem atendu ibahanNa. Amin.